E' un fan canido E' uno stalker Si chiama casco No vabbè raga non è possibile Ho una pistola d'oro 10 di vita 10 di vita Cosa fa il pesce Quando Quando lei mi si avvicina in maniera sensuale Cos'è cos'è scusami non ho capito non ho capito Non ho capito Non ho capito Avanti Vuol dire che ti metti in una posizione di merda No C'è sì Di solito sono un po' indietro Oh mio dio C'è uno in line Arrivare 120 126 126 126 Bene colla Wait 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 Ma fatto di culo bambino di merda Tra virgolette Tra virgolette Lavora meglio Io accontento a Memo Non sono Posso dire una cosa Non è mia mamma Io sono un conto con Memo Sembra un po' una mafia Cioè chi conosce chi Allora si E chi conosce chi F mi sparano nella macchina in safe Sono messo male Sono messo male Sono messo male Ma ci più che E' vero E' festo Tua madre Quella grande Vacca troia Andava a quattro zampe Tutte le sere Che terzo Come faccio a sparare Stembecina Oh bella raga Oh bella gambi Oh bella Oh brusco Oh E' un risco Cosa Fate uno spam di auguri al gato Dai che andate a finire su Instagram Tanti auguri al gato E grazie mille Per questi regali Sono bellissimi Oggi è stato la maglia Che peraltro è il primo capo blu Che indosso i 25 anni di vita Forse quando ero piccola Veramente veramente contentissima Non me l'aspettavo Ma sono veramente veramente contenta Un bacione Per il mega pensiero Let's go Bravi che spammate Fate anche voi gli auguri Che finite su Instagram Quanto siete bravi Mamma mia Grazie mille Comunque il gato Veramente inaspettato Questo regalo Troppo troppo contento Se lo trascatta Direttamente sulla faccia sinistra E poi tenta di largliare la palla sulla destra Attenzione passa centro campo Aviciamo l'ora di rigore Riccola del rigore E attenzione se ne va Ma lo mettiamo così Ma lo dicevate Punto Ho detto Leggete le regole Vi ho detto Leggete le regole Fate pute scappate un wager C'è scritto lì Ha detto Praticamente Ha detto Che aveva tutti i nanni C'è scritto Nelle regole Fate pute scappate un wager Dove vede i donati C'è scritto tutto ragazzi Vi ho detto All'inizio Prima di donare Stai zitto Stai zitto Stai zitto Occhio però Spara da sopra Occhio Dio caldo Stai pesci Occhio Occhio E' qua sopra Occhio Eccolo Stai zitto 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 Distrutto Preso E Madonna Che Bullizzato Oh mio dio Che stecca Gli ho tirato Na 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 Bullet Cazzo Di stecca Gli ho tirato Ecco lo so che Dove cazzo è? Non mi ha fatto capire un cazzo Non si vede Non si vede Non si vede Ciao bro come stai? Dai non mi spara No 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 Dai figa 09 09 09 09 09 09 2009 Prima mi ammazza poi si accuccia nell'angolino Senza mi sento un po' giovane Madonna ma che cazzo stai dicendo Ma che cazzo stai dicendo Ma che cazzo stai dicendo Tu madre fai i bambini col culo figlio di troia E' così ma i gnocchi il giovedì E te li immagino il primo dell'1 a 1 Con le cazzo di banchette per il sushi Pezzo di merda Tu 1 a 1 Te li immagini nel culo E te li immagini nel culo